Huov Mbienx Gorc, Liuz Wanv Janx, Laangz Korn Baax, Danv Nduanh Saa, beiv zietc nziemv wuiv huov mienh nzungx hongh mbiangh camv, siv buonc camv beiv kanh torqv buonv hnyangx 2022 gaanv nqaang duqv dunh tong huov mienh gorc quyết định tham gia zoux gaanv mô hình, zoux gaanv jungh jauv torqv buonv nyanv daauh bun hongh mbiangh nyeiz mengh dauh. Huov mienh nyei duqv bangc ndorqc ga'naaiv nyanc nzungx gapv jaax huoc phục vụ kỹ thuật torqv buonv nyanv daauh. Maiv gaengh maaih dự án taux siou ngongh mbiangh nyeiz saeng zuqc dorh mingh oix buonv chất lượng maiv longc. Taux gaanv nqaang maaih dự án hnyouv ngongh ziouc thể viện goiv wienc guanh ngongh mbiangh longc hơn. Văn Quan Huyện maaih 2700 dauh ngongh mbiangh fih ndaangc wuov gorqv huov mienh nzungx naaic bang gorn gapv dorh maaih nzuonx buonc ngongh mbiangh gapv chất lượng si đạt hiệu quả maiv hlang. Gorn-nzou mbeix zorng ngongh mbiangh buonv deic-bung fangx muonh, hu jomc buonc orv zuqc daanv ndaatv duqv 40 taux 50% beiv gapv gorqv horngc ngongh mbiangh buonv lai. Liouh goiv wienc dorngx hnangv chất lượng guanh ngongh mbiangh hnyangx 2022 naaiv, Trung tâm Khuyến nông Saeng naaic gitv juangc gapv Trung tâm Dịch vụ Thun Mouh Văn Quan Huyện zoux gaanv mô hình goiv wienc guanh ngongh mbiangh deic-bung longc kỹ thuật torqv buonv nyanv daauh yiem buo xã Tân Đoàn, Giảng Vái gapv An Sơn. Quy mô torqv buonv nyanv daauh bun 190 dauh ngongh mbiangh nyeiz yiem 126 huov mienh tham gia. Gaanv naaic guoqv zaangc bangc ndorqc 70% ga'naaiv nyanc miev vaccine buonv anv namx jaax huoc torqv buonv nyanv daauh. Gorqv huov mienh tham gia doic liouh 30% ga'naaiv nyanc gapv yietc buonc jaax huoc phục vụ torqv buonv nyanv daauh. Mongc goiv wienc guanh ngongh mbiangh yiem deic-bung, Trung tâm Khuyến nông zoux gaanv mô hình goiv wienc guanh ngongh mbiangh yiem deic-bung, ziouc ei haic bun hungh fangx hu dorh nzuonx hiệu quả jaa-dingh bun mienh maanh. Gaanv nqaang buo hlaax dorh zienv mô hình goiv wienc guanh ngongh mbiangh longc jungh jauv torqv buonv nyanv daauh taux jaax ndaac maaih fatv 20 dauh ngongh mbiangh nyeiz ziec dorn duqv torqv buonv longc jungh jauv torqv buonv nyanv daauh jangx gong. Zeiz gapv naaic gorqv huov mienh tham gia mô hình duqv dorh mbuoqc mangc goux, mangc goux siou dorh maaih yiem guanh ngongh mongc zoux torqv buonv nyanv daauh gaanv nqaang juangc quy trình kỹ thuật đảm bảo hiệu quả đạt hnangv nhất. Yie mbuo zeiz taux gorqv huov mienh dorh mbuoqc mienh maanh mangc goux bun bangc ndorqc torqv buonv nyanv daauh. Guiec leih zingh torqv buonv nyanv daauh naaiv bangc buonc dorh hnangv hiệu quả jaa-dingh bun mienh maanh yiem ndau deic weic guanh ngongh mbiangh lai hiệu quả jaa-dingh hnangv hơn ngongh mbiangh deic-bung. Mô hình goiv wienc ngongh mbiangh longc jungh jauv torqv buonv nyanv daauh maaih vai trò jien hu yiem dorh maaih nzungx dauh saeng yiem ndau deic duqv naaic kamx guiec sic torqv buonv yiem fatv camv fei dorh hnangv ngongh mbiangh fangx đảm bảo baengh orn dịch bệnh gapv zic zoux gaanv mô hình henv mbeix dorh nzuonx siouv nyiepv hnangv bun mienh maanh.